Anituma anijo anye alufola aliyorola nara sona bi amira na wala damna adakuna yo anya la lo yoro mina kunu hakilla anye semanfo kabe sebeli le halama ntara kuma kurana kalange bo anya yira ka fonko aye sonomelle kono kama soro anguti mamadi kisi nema yaye wo yili don dale ka yili don na fara ko yili don o ye mendi arabkana wole wahyu di ka wahyu ke koni wahyu yala mbela dina aflate ko wahyu kono meye adi anna kando wole ye yili donini yili donini slafe mo bisika ko lon ten kan buluma fe ka foka betane tamasitala koni urana tawo kabe dina la nyafolima otuma ala tumbe kensone ke wena kana ankuti mamadi yilidon kana yilidon kan lase ama wona cholu mutusa hakilla o kasia kuni akranya susukan ale kuni be afola anye arabu kanela muna kamasron ale ye arabu leri abele sisan yomi ni kodogra mon niro senkanya tumadula ni la suno kama dro ibe suno fasai be ko ni galo ka foko ni mo sunora otuma e hakli be senasi ala ni kunun ko la activité lu be do anya be ma kono be la de nata ankeli anyana de wole ni senasiri la atese ka to fo ke ko atese ka mouvement wala ka déplacer no ya bolo ma nya susuka foni ni jira ye meno foni o déplacer la kata yoro men sisan ni ne b'a fɛ ka taa Faransi tenten diyagoya ka sɔrɔ n bɛ ɲina fo n ye a tɔ de avion de ta ko wa tamasi t'a rɔ n yɛrɛ le ye ke ni n bɛna ke koni n'a y'a sɔrɔ k'a fɔ ko n sunɔgɔla ka ban o kɔrɔ juru bɛ filen ka bɔ yili sen na a bɛ yaala komi a ka kan ka yaala ɲamɛ kan dan yɛrɛ tɛ o yaali la koyi o kɔrɔ n bɛ se taala bɔla nasila kɛ ma Faransi an ni balo ni fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ bɛ se ka bɔ yen ko Ameriki ko dunya fan bɛɛ lajɛlen no koni ni n kununa dɔrɔn o kɔrɔ o siri dɛ o sɛbɛnfɛra a bɛna siri juru la ka ban kuma lasurunya rɔ i kɔni t'a fɔ ko i na mɛn yela sunɔ dɔ de k'a fɔ ko i m'o ye i k'a yele fasa i bɛ se k'a lakali an ɲɛ yan koni o lakali tɔ la n hakili la se kan mɛn ba bɛ yen n ba kɛ ma o la ɲa jɛrɛ ma tuma dɔ yesu la wale dɔ tamasi t'o la o kɔrɔ le yiridenw fana b'a na o tuma a y'a sɔrɔ n'a ye kan min fɔ la fɛrɛ y'a mɛnna o de dɔ wala y'a lɔnna o de dɔ iro ye a fana lasela o de dɔ o le n'a kala a ma kɛ dɔ a tɔ de yiridenw kan wolo alu ma kɛ yɔrɔ ye sɔmɛ jɛrɛ de yanni a ye bila sɛbɛnni dɔ an bɛna tɛmɛ o kan kɔ la k'a yira k'a fɔ ko sɛbɛnni an ɲa sɛbɛnni fɛn nin mɔɔ le na olu kɛla yan a ye sɛbɛnni olu jɛrɛ jiri tɛ kɔni mɔɔ le na olu kɛla yan koni n'a ma ɲa k'a fɔ ko bato kɛtɔ a la ido y'a fɔla kan min dɔ diyagoya n'i ma kan wolo o tuma i kɔni n'i sera k'a fɔ a ɲabɛrɛ ma yala o le cɛ ka ɲi a ɲa jɛrɛ ma kama sɔrɔ o k'olu ye ɲɔgɔn ɲɛ dɔɔnin an bɛna o dɔɔninya fɔ a kan wolo dɔ ko kɔni ni a dɔ bɛ se kɛra mɛn ye kama sɔrɔ an ka kɛɲɛ dama fɔ kunun yala element ye a tɔ de kuranba de wala element tɛ arabu de tɛ arabu kan fɔ la o ne a dɔ bɛn segin ye kɛɲɛ kɛ yɛrɛ i ka kan ka kɛɲɛ o kɛ fo y'o kɛ le tere o kɔrɔ fo y'o kɛ le n'i la baara di bɛ k'a lasaniya kɔni n'a ma suratu fatiha ti lɔn fo an na minɛ ɲɔgɔn na le i b'a dɔn ki lama n'a kɔni nin se lasaniya o ka ɲi kosɛbɛ o la ko mɔ tɛ a bolo malala wani ke dɔrɔn ma o dɔ de a lɔn fasa ye k'a fɔ ala k'olu minɛla mɔ la ka bɛn i wani ke kɛɲɛ le ma n'a fɔra k'a fɔ ko ka k'olu minɛ mɔ la ka bɛn wani ke kɛɲɛ ma a y'a tɛrɛ i fana ye wani ke sila kan a ɲɛbɛrɛ ma o kɔrɔ mun de ele fa ko ele ɲɛ k'a fɔ ko ye baara nin sina kɛ i k'i wuli baara o kɛ kama ko ni tuyana fɔli dɔ i ma se k'a ma nɔ le i fa yɛrɛ bonya la fasa ye k'a fɔ ko i ma ma nɔ yalɔ a diɲɛ ka di ma nɔ ɲa bila tɛnɛ ma ko n'a sɔrɔ n'a k'a fɔ ko a k'i lɔ a la
ya mano ika mano ko ne elema ison elema lamnani o yala o fana tenya o ko le hal ni ka foro ka ko ika woni ke ka fo ko ida ke ko fe wala ida ke tuma ko ko ni woni ke ko ni fingeli o woni ke kanyi mbale na asro ko ye ko sila kan kaba o ko ni te ko sila kan kaba yala woni ke tate woro muna kama so ala ka molo igire na tre da ka fo ko akelo trila ako kumba ikomi anna sella famba kisimandi fututi su nyinuma tingiro okoro batoro sella famba kisimandi fututi wulma ka dunya fo ka trejo alu kisisla yeye oni kisisla yeye kaban o nalmu a sebeden kunyuma di alulon sebeden do oho no yen kaban anna anyina ala fe wulero ka seli sura arabukan fonya lade ambade nuye okoro seli sura wule fola yanga ko lade ambade nuye okoro ka malon lade ni malon ni no fole yemka me yedron ele yalo ambela de nen kusene ko dulla ka be amoy balla keli lema hali na ika anye kumala anka ambalu men fola anye wule ma sela ba fola ka be kunya menuma andi wul be de nen krosi wala kala anye sala ka na kame kasura mo e kolla ay mu yere bu krantale gro e kolle le grori amfa nan na lusi gro goni paso anyo ladege na le kala dege oho woro kwan nya fe ka sel sura fonya ladege wule ro o anse ko la nyaka mendi ake you can tilu jire ta fonya oho boy iba ke fenya fola na te daka ko ye men fola ko yo iko lon woro ira fo ni sikate ira la telefona ko ni ima ko lo ne gure kana fo ira fola le me ido ja yo wo fonya wala ko sikanyare oh bake ni ko sira fola ko ba ta fonya ma isi la ma o fola fa sai ado ari lo ina men fola fana oho bwani ka akoro sebe ngere la kano amadan afonya o sebe ma arabulla sebe linya woro de o ko ko ka afonya fana akoro fana ko o sebe anna kano sa ndi alon nyemen fola o ko nyemen fola sandolo oho we mbade nu deme seli sura koroloma ka alukisi futunti luma menye alusorona seli sura seli sura do krantafe kama soro anna qur'ana men sebala mu mepele kadamna suratul fatiha ti ko ala bam wa nasima qur'ana be hotela wolo arabu kan fonya ko sebe amba ko wakle sebe arabu kan do ya ngo sebe do ani ale ko wakle o nyon sebe fanklen fe anyere la kano o korole ni ya fe fraka a koro yere fna lo anna kano o afangre men yere anna kan yere o di ide mo mako sebe agolo ni amra kafani sebe kunlo namu lo hakato anye kafa men kran ko don ko ni amra a sebe kunlo ka ban ka be nya foli tebna ulma fo anye dafra bolule ida folo meye arabu sebeden ni nko tamban sebe sunte wul fleni woro ko a sebe ton ko sebe limeno sani se ka kranke o ma woro namra ban kafani sebe kulona otuma fo dafra bo me arabu sebeli ani anna nko tamban sebe tun kama so afo ka ko nko sebe sun no fora dron kama so na sebe sun mon woro la mena dana manden fo ba kan sebe kama wole ko di koni wote akanyala sebeli bulelu kela ukoro fonya minte anna kano yumi anka zalu fonya menka ani anka val ani va igubu fanata arabu kano ani anka swalu fonya menka sisa fonya wulu ulte nko sebe sun central di koni wuli a secondaire le una kamasoro anu yire mako mena nada mako benya anna kano anu le jatim na la tambani central di sebe ko alphabet central le koni o fonya ni menu kasulu nyona sa wole jatim na la sebede masuluman di sebede masuluman wole a secondaire ma fani sa oro anni arabul bene nyoma mendo we anna sebe sun central wo fandore ram bene te nyoma mendo sa wole ye anta wolu masuluman di anya fe ka men nyaida ka brebreke sa nkukrane di olon na ko fra central tawkan na la sonda abaka fe ka ru kan pempenkra ado kran kaso harama arabu sibello ado ada fo ikomi arabu jere ira fla nyamka fefe tamay le reto fefe akawon loko
arabu sebede ye mwan senedi wala bisaba aha furuba foliro arabu sebede ye mwan senedi aha kuni arabu sebede ndulien o sebela nya flama nya sabama ole ye akala bisaba di ado mwan sen wo lusoro na nya men kam amra o nya fo anna kuma da kuno ante sela o mamto woro bisaba woro o sebede tan lolu pele ni nko sebede tan lolu fonya bene nyoma teru o koro ko bisaba o tan lolu be ko le ni nko ta bene nyoma dan fra bo susu to ni yonte o we mune di wole ye tan lolu ni arabu kando momen no ba ke arabu sebede krana en hakilla o dise ka o la seria muna kama soron a wole ni tama sitaro ba wole ni ja da ha wa ya ka la ma fa na ra sa ta oho faida o fana arabu kando o nyale abe kakan o koro na be kakan ni anka abla bala kake badi halbi munu bale nanka ibla rike bidi nanka ubla rike budi arabulu mako sira lansa ba peolela oro ni sira lansa ba o te anana ye albulo sukun mende we anmulo dagosi naledi o koro anna sira langron la koya wole ye arabulu tan nanadi o koro le o tejet lamulo sira landi aha ko ni sisen ato tan lolu meye ni wonan ta te klini ni moda la bokuma fe faida tan lulu wuro moda fo ka fo ko tan sabale tan sabako ni kama so flala ba meni faida wul bele ba ka ko a wul ni abe kama o ameye atori ameye folomalani ameye folomalani yala andu ngolen ko mon sene bonika ya kala bisabari kodo kodo tala min labara ole akala bisabari kasrono filala ba meni ani foloma meni o beye ali nika kredene bla safari ke adi nika bla du bari ke idi nika men wa atodi nko men nko kama labara ne suduma yona niko bla ko men wa wala mawdi adi ke udi koni anya fe ka men lom to sa men nko benantinyoma ningongo men ninko benantinyoma nkanye nko sebesun tambanema onote ate yomi anda tesla lindulma anda isla lindulma koni bo amra ida nko karantuma afo ko sa ani sha ule fenkele ne di nko la foliro iko mi si ani shi su ani shu ora ni abraba sila arabukano ora sa ni sha teklinde al teklinde fi arabukano ando da kunironi obuloma sauro shawra mako sibala to nekele ne bla la urike shadi boni ankara sa sudo ye arabukano we fola nenkunela kafuko sa bwale ni tasudu mambali nyona atuntun ta me ye arabukano ni alina tunne nenkele mfara la ulika ke tunde sabadi sa ulise ka sa ulise ka oida ka sa fo nenkuna koni bo tuma shema mominun te arabukan mena lute arabukan fola faida hali arabu dulu jire uliye alisanin fola le komi ta hala nya fo men kala ngo tenen warabu bake usibela aliye alisanin ne sibela fasai koni abake fola anu ya yila le yomi ta le fola ko so anna fola ngo tenen uro sa men fola nenguna ka ko sa wole ni uro to ne fla babla sala wo wole idala ani a haklito ro kanya sa men fla nenguna koni bodoni afran ma ko swa o wole yomi iba su ani wa yo fo nyonfe dala telebluma ka ko swa we man kamen abula di jo arabulu we yolbulu alta sebede mbuluma kanene di ka fama ka ko swa ana mo lira avla ka ko so kazrono ote arabukano koni iko ba na kante ale afele dron bolu ka lo ka kwa ani sateklene o ka fo dron sani fo nya di be bonyo no te ale swale fo ko sabro woli ba ka sabari ba tuntun ana mo le afla ba ko sabari me wala arabukane fa sai ko di bo antes la sabro se so fo fo nya ma anya kala anna sale di me anna kano oro nangra le se bela oro dia boya fuka thomas renando la sala ka lon ka foko ani u fonya le kasu nyona ni ya ye ni seba bela den sadi
ka tonne kelen bila ka tonne fila bila wala ka kɛrɛnɛ bila sanfɛ munna kama sɔrɔ an na mɔli tɛ sala fɔla ale y'a bɛɛ kɛra sale de ko na fɔnya bɛrɛ dɔ i b'a tonne kelen mɛna sha i b'a tonne fila mɛna sa i b'a kɛrɛnɛ ye mɛn sanfɛ swa ka sa su ani wa ko fɔ ɲɔgɔn fɛ kelen suwa suwa swa o tuma ta fana n'i ka tonne bila o la a tɛ kɛla ta de mutu de a fɔlɔ ma ka ko twa hali b'a ko tu ka ban ka wa tun la twa twa da fana n'i ka tonne bila o la a di kɛ arabulu la sɛbɛden dɔ de a fɔlɔ ma ka ko dwa dwa o de b'a ko du k'o fana laban wa ma o kɔrɔ saba nin bɛɛ ladɛnɛ ira bɛɛ ladɛnɛ laban wa ma swa twa dwa o b'a kɛ i b'a fɔ a fɔɲa ma don ni mutu sa nin ye an na manden ɲamana dɔ lɔ yomi sha ye an fɛ ɲa min kan ko n'an ye sha jateminɛ la komi ani sa bɛɛ kelen ba za min fana ni n b'a kɔn an na sɛbɛden dolu ɲɛ ali fɔ k'a labuliya mɛn kala o kelen pe le ye a tɔ di sa kala za de o komi y'u ka se ko nzon an ye za su min fɔlɔ de jɔ o za o le mɛ za jire ka ko nzon nzon o le ni o rɔ an kan ka fɔ ma ka ko za don ni mutu sa a fila ni fana ko zwa hali min ka zu fɔ i bɛ na za karana o tuma ka u bila ka kɛ zu de k'o laban wa ma ka ko zwa o le ye arabulu la sɛbɛden nin de o don ni nin fana ye za su dɔ de di ko ale fana ye fɔla nɛnkun de la ka fɔ ko za ko ale tɛ fɔla ko za a fɔ ko za ko ni komi an la kan tɛ an y'a bɛɛ mɛn ɲɛ kelen de ma hali n'i k'a fɔ ko iza zulzilatil ard n'i ko ma filɛ ale za fila ale tun ni ɲɔgɔn na ye fɔlɔ ma o ye za de iza ayi ko iza ja anasrullah o dɔ iza za o ka ban ka nin tuma zulzila ka ye ko ni du yɛrɛ la tuma na gbiri o dɔ iza zulzila ko ni an ye za o bɛɛ la tɛnɛ kana jaale de ko ija julu jalati lardo o dɔ f'an y'a jateminɛ ni tonne bilala nin na a ti kɛ za de za min fɔla nɛnkun na ko ni tonne bilara ja la o ye za yɛrɛ de fɔla n'a kɛra tonne bilara a di zuwa fɔ an ni a hakili t'o la sisan n ko dɔ ha ye an bolo kɔrɔma ha komi an y'a fɔ sisan ko hara wala hɛrɛ o hasu o ye an bolo kɔrɔma fefefe o ye nin mɛ o ye arabu dɔ ko ni ha do mɛn nin arabulu ye ha su dɔ fɔla a fɔla lu kandu la de komi arrahman rahim mɛn o de jɔ ha su mɛn o rɔ o ye nin de o ye fɔla kandu la de doni o rɔ ani ha do tɛ kelen ni ko na fila bɛɛ anu ɲɛna ha su kelen de o kosɔn an na ha o to ne bila ne o la k'a kɛ arabulu la ha filanan o de o kɔfɛ ka o y'an bolo ko n'i ka kɛrɛnda ye o la waati si a di f'a ma ka ko ka an de an hakili to kɛɲɛ o rɔ dolu yɛrɛ y'a fɔla ko ga o fila foyi tɛ tɛna de kamasɔrɔ arabulu yɛrɛ fana o fila bɛɛ ladɛnnen fɔla ma komi n'a fɔra sisan ko karo ala ko kamar wala gamar bɛɛ ka ɲi fɛ t'a la o rɔ an b'a kɛrɛnda ye ka kunna a di kɛ kadi wala a tɔ de gadi sisan kpa mutu sa ni tonne bilara o la o de kɛ ga an de an hakili to kɛɲɛ o fana rɔ ni tonne kelen bilara ale ka la kɛrɛnda le bilara la yɔrɔ nin dɔ yan o rɔ o fana ye yɛtila le i komi ka su do kɔnɔ ale le ye min kari fara kan k'i kari fara ko ha fana a ye n ko dɔ sira lani de ko ni a su do arabulu la kan o fɔla kandu le la ka ko an de an hakili t'o rɔ o rɔ ni ka tonne fila ye a kunna dɔrɔn a bɛra yɛlɛma ka bɔ sira lajɛ la ka kɛ sira ta dɔ di min fana ka kan ka sira o kɔrɔ hali ni se ka a tun a la wala i wala u ka kɛ ani ani o a se ka kɛ o bɛɛ de o kɔrɔ le an ni arabulu furu na ɲɔgɔn ma tɔ 13 min dɔ o le ɲɛfɔ ne nin an yɛrɛ sira o dolu fɔla i komi sha wa an na kan dɔ an y'o fɔla an ye za fɔla i komi nzo ɲa min kan an y'o fɔla tuma dɔ la an ye ha fɔla
komi ka fose ko boy ana man ne jama dul sla khafala fose komi ni sa ko kha ayo fala o sisan men nya ida ne wodi akoko oliyen ko do nyame wol sebenya ni alufo cho fele sa yi hakil di se tula do no ya buluma afolo bamanana sa yalo bamanana fanfe wolle shafola kashiya koni bo abe yatlale nko klene di afala men klimpe ma alukamfonyo loko si o klimpe le fana shifra di wala su o klimpe le fana shudi koni bawo kanglene o koson o yejatim na la kake yomi ka tonne blala sa afona lo ka ko bamana sa fonya su menye ko sha iko min si su ka foko shi ani shu ono niki hakili toro ili se ka sa tonne mane ka so fala kanya shi ani shu anu ka lo ko si ani su ole odi bwana kane ro afonya fla obe anyo bela de fla o tetrade amra fole koroma ngo sira tadi mailema sira lani mailema kuni kama sire te mailema nade ebo mailema kuma ko di mailema anya nyon famna prebreke kama sire le slafe hal na trida o sira tani sira la mailema na ole akala shani sini shi o te kala trade anfe bo abe korogle kuna rabul taro klintade shaka anga foyro men ni ka sa fo ya mai kelen flana safana fonen kuna ko sebeta wole ni okoro iba safo ne kuna ka ko ta alini tale sudu manyona o ko so arabulu jile na ka tonde sabari wole ro bo tata e tonde flale ko ni ka tonde gle flaka ko ga sabari o ka fo sa ko ta ne kuna ni ma mna ka ko ta atetra bo arabulu jile yala na tenengo kuma mena arabulu le hali ali afla le ifra ko tum ko tumu iba ka sebe te tasibla odole yale sasun ne ko tum ani tale sudu man bay nyona andi ahakli toro ro andi sa ngo sa si su o kasudum tala menke anka tene fo arabulu fe tala wure ko etnin barabulu ko etnin me wole jo andi amena ko etnin arabulu mna fala dullu mna fala ko etnin oro kafusa ko tenen kasro tate tale o katre o kakan kake tene amanga kake teneni ikomi anya jila nyame kake teneni one ante so fola fanya atafole bawo abone esnenu lero o tisen asabana sa ani wa ulufola de kleni ulak ko venen fo kam bisigi ni yako swa kida ko sidona ka laban wama ole swadi ko so swabro ko ka ko sabari yo swa dala kale odi ko di sui ni maka ko ni su we dadokuru amo sebeya fana ananina sebedi nanna ta ko ni wala de wala kafo sebe fo kangre no kafo ko twa sebe kida ko si tala ka laban wama oro ole ni kafo ko twa menu kune ni sira ka alu sirata makafo menu ni sira ko long alu fonya ni ma o korole sira la lamtu o mangbele ma fefe na la sura ido ke yo twa dalaka ni tui nyimaka alulna dani wa ulade bo ule doa fala arukar ko doa yo doa dui igo na sa ko domir wala na fara sa ka ko darbo woni anyondolu woto ay tese wol fala kanya arabuta fonya ma foni ikay yire dari dani wa fala ka ko doa aworona wasulona sa fonya gbilin kanadilan kontuma anye wala okoro wasulu make sa fala nyado kan wala ba kon sanye komi ka se ko nzo yala ke zari nzo me ori jo wo le za sunindi komi so nzo ani za zi zu kataw nyama bo romlana ka za ofna ani wa ko lade fonya kelino wotuma odikam to ko zwa zui zu seina wole ye atodi za fon ne nkuna
done ninya ka afo masako za ka za fo ne kuna ite afo do bulia ko me antemina afo nya meka doni wele ko za aha si sabla za zi zu aha koronona kadula taleni ka ko ha aha oro ha gbanzante onya ko ni ka fo kadula do ha he ko arrahman arrahim una yondolo tana wasuluna ka fonya kamini kalabudo ka foko ngami ani ngalabu oho anye ngami folo di jo ka wose ko ngami ngami folo di jo ro ni fana fola le nyakre wole makako ga wala ka oho tanigrena bamako gba fonya gba ni gbabu fonya ro ko bi ka ko gabu ani atodi galama onanyo lolo uro we fige gwa fala jamin kawndi gba fo nya ojo ka ko ga ikumi ga oho wole do ne rain uro anya ahagli to ro kanya tan flana ka fo ne njoro yo karifara mankani ya karifara ki bagi karifara ka fo ine fo dularo ka wuro fe fampe ka ke ikumi karifara ko kha o ne njo fampe la do ro kha khi ho aha tan samana afonya dole kandula ni menyonte ana kamulundo aha ka afo kandula ka ko aha ale yomi iba jiki kana iro itafe aji kana aha iba ke o man kan bola yo aha uro sisen ni agbansane sira tale odi okoni to ne fla babla ala anyo fola arabulla a kandula foli mendodi ayele manale ka ke sira tadi bo ala kolo ne sira lani uro foka asirale nkoro uro yota okoro ibani yenya ninkan akana ki nyina de ka ke yomi aflale ka tunyona aflo wo jati fasai ko sira tale o aflana wole sira lani mtus uro anango ani ani andi ahakli toro wolle men li kafako ani ani adado kurula malodi tani nanna arabu sweden dolu be yo ni be yamen kanni ayela adana oroko ayela adana ayela arabu dalakani dado kuru fradi okoro ayela adana ka krene bla sam ke adi iri dofina ya dula ka iri dofina sam dokuru na ka ke udi foi tetrade koni ni ya jetimna an ka arabu sebeden folo men kan ikomi yalo wole ni kaba sise wo anini fana faida anini ubela dene alidi koni kaben alabara yoroluma udrona boli no tabe ali sise yomi nkodo na jire ani nawoloso wala ya jire ani yawoloso ikal bela dene fonya kire kuna sebenya tekleni omba domenu fana al sebenya teklen al be fonya kile labara yoro le bori inyoma bo edi ni nabara yoro do etise nabara la edi ul fana labara yoro etise nabara la akoni ba labara famfa yi ale fala ma fefe iko mi nko sira lan ay nyamaka andi ahaklito kenya wodo ko be la tane jetila arabu sira ta sudu ko be jetila arabu sira ta sudu sira lan tere membe yi fola nyakelen kan kene ape fala nyakelen kan ko ni ko albenyo ye aledi nkoro ni nkole albela dene sebela ala bo nko sebeli do anuma suya siamamba wala da nya susuka awul suya klempere bo pempe na fonya klendi nkante yawolo so ni nawolo so ma nkoro albela dene sebela nya klenma akolo ko nka bawo altesila labela arabudo few ko son alu sebela alu yorol do kado iba salma alu yorol do alu sebelale nya tesekla ko menu kan ka sebenya nga fuko sebetene okuna amba ko yele mana nkuro kuta anye fonyale kadana abra bam anye fonyale kadana akolo ko uko ni benya foko
sirala nani ne arabudo sirala nani wole arabudo yo anka fo nyame ka o yalon dalaka nyimaka dadokuru wole ye fefefe koni arabulu ka dagosina fraka bo dagosina ndo ani yo jatela kamasire woron la koyale ni kamasire woron la te wotuma anye dagwasilale finge wala kake gomi sebede men masira koni arabuna korinen delibla la fenga ko ken nan nari oro saba jonjon oleye bon yalon saba folo obeye nkoro tamasitoro dalaka a nyimaka dadokuru u laban dagosina sebedin sirabali ledi nkoro oro ko laban men dagosina ko ye sebedin sirabali di nkoro okoro ni sebedin masira sira tamasira wala lakuma tama lakuma bo faida wole dagosina di nkoro kaba ado nkokranen bela dene akalama ni sebedin kira kumaden labana ora mankan ka sira sira la mankan ka blala koni ni dagosi to mena wo sebeden temalisa nkona to masre ni ladana ka abla dagosina la wati muna samen na to ako ani wo kana de ala sirala akawlo bo na ye kumaden labana ko finte sebelala l'action ni ako okoro ambese ka nimbla daka ka ko ani se ka nimbla ako asira landi nkoro ni ayatema okoro ni dagosina kara kumaden tema faida andi l'action nene andi ujate siralan sudo de wati siralan seinari ka ablala yoro roye muna haketo ani akoto sebeden kana gbara uta siralana yo ni ko sem ko bal bo arabu kano ni afrika ko utoe wala kuma to ibulu bo wala amaka onya wala hamante ayi bon bali yo bere fala uro ibra lafo kuma labana ayini nente ye labe dagosina blala ya sira bal trotla wala ka foko kul korole ko afo ni ka fo don ka ko kul okoro ka ko afo ina lafo la alabana le ayini nente anye dagosina tomasre ni bla ala afo fra ka ko bun ali ko mi den karsa den bun muhammad den bun wo ina nafola labana dagosina bulole ma oro ni mankan kabla ba labana la koni anka la men fo labana ni lawo ye temale ikomi ka so ko al ard ikomi du du al ard nagra du fola anango al ard afonya woro amran dagosi alla koni namma na dagosina to masire ni bla ala irondo ya okoro aflana men ni arabukan sirata doledi okoro namma ni bla okoro ale dike lani sira lani kako alardo udo atete alardo fu ya ko al ardo abisebena koni kako alardo men muna akala tse kake alardo di ole dagosina to masire mewdi ko blala sa din kana ke ale sira lani kelen ani fana afo ka ko alqalam ni ya jatimna yala wo ye kalale ni modala bo kuma fe ni tuma dagosina fana tomasre bla ni naya o tuma lameni ani qameni alutundi de wala ani naya ka ko alqalam ko alakalamu atunikete ko alakalamu akori nimbla konfe ya abra idaila dia bo ikane ki dagosala swe andi ahakrito Kenya woro tanlonna ako asudo be arabu kumaden malon nuni furubatolu ni lonkola dulu damnala ninya arabu kando diba kurna dalaka momo bradere kurna mafrela arabu sebelima bo yalon arabu kante kan kamasrimari aldo ya fe ka kurna sebenyalima yomi alona berebelo awul kononyame mba awul kononyame ka woli jo saldi se ka asebe unyaka wala akala tomasri ne misene misene semay kurna sebella
kasron nyinin kenente o bela denema kitabu gure tol sebendo boy ba kitabu gure tol dalaka itana to maslim sene hol foi yela wodo make dugure kama wula wul nene sakro nadi seka fo ka ben a lomba brelu kono nyame kan sebele ke o jari wodo sisen anye asudo yela kurona sebele wulo anyane ne kan ni kala prosi omba asu mdusa ayela ro shema akan wole ma ko adifo wulu damna la wala alukola fasai idise ka afo arabul la to shema idise ka afo adamna la iko mi yasko alhamdulillahi rabbil alamin iya amena walijo hamadi yasko allahu akbar iya amena adamna la walijo oho mba tuma shema asu idise wala ninterla wala o ko ni kodol wala ate yumi agbansanye de kodo yala muna kama soron ale yadi ni akada kuma damna la idafo akuni nakada kuma tema igwana kunale atefola ugo son tomasire ne lanala asiama no siri jantoro o yalon kafoko utefota di tumabe bon adifo ukoro ile kuma afula damna la wala akola na akola onka ni kuma dengbere konda anye folido dron yala ukoro le kafoko ni kuma dengbere konda anye ukoro le kwale bra kete male odi ukoro le kafoko atefola ukomutum ka trebu amalabe arabu sebeldo atefola sa kurayi sebeldo wala ma do yemnedi ibake ala fola dana yafla ko Allah hakilla adda Allah ye tamasi toro woro Allah leni ni alunya kadala ibra afo fasai koni ni afora dron ka ko bismillah o goro ka ko ala tola yalon bismi meni ikome aleni Allah ne benafo o kodole faida ale ani ye tulale fobaliado yoro wodonto ambela dina o kalama kama so ante afo kamena anya amena le ka ko bismillah kama so mositi me abla ko bismi Allah be abla ko bismillah hali ni ka ko bismillah itale afo kasrono ayen sebelbulu ma fasai wuro Thomas nan bla kun nala sa atori akana fo kuma tema ko ni kuma damna dama arifo ado sebelbulu ma nko na silale nyina uma ura kenya ni do afran do le ko bismillah ukoro bankga ne kake alikuna bon sisan iko mambra alon ka fo ko ale disefola damnala ko ni bangala kuna temale fam fana Thomas le la ale la nko sebeli do ida lo mema ka fo ko ni kra fola damnala ya fo o ko ni ka ye tema ya fo belito o ko ni usito lonari na madam fara bonen la ale ni atomalute meli gbenu siralani akawo lo kumba anye sebede asuwo krina sebelale fonya dron sebe uso nkoro uro amba atore asuwo ibo ye fanfan anna sebeldo anye awo sebela aklenale antani foi narale yona bo akana noro kuma de na amenfe okoro ale yire ye kuma de menfe jo ale ni kuma de men kan ka fo ko mi Allahumma ni ale no men kan ka fo ura mangan ka ale nra yona kula kote sadi long ayenya ma ka fo ni kuma damna da ama eko mi anya kese ka fo ko Allahumma ni sisan andre ne men kala woro ni ka anna qur'ana ma fele ya irale ale adana nyasunika eko mi dal nyakala ka ale sebe adana nyasunika anna qur'ana fambero wala ka afobalito kuma tema ninya orni ikra dakara kuma tebera ko bismillah oro ale foto le oromtu kake yomi ani yirete fifi ila yefna nafra ko ihdina siratal mustaqim ihdina wala ahdina ube kuma kle idi ale fingena fana yola arabu sebeldo halbi munu anna men fola sampe bismillah taro o klempele fana ye fo diabo ya fo ka fo adanale
oro ika fo mtsaka ko ehdina wala ahdina o be fonya kle kama zron arabu kando o fama da fra bolo anya susuka oro ko ale a fonya e silakala ini ubedi longola yoro duldo unya dole yomi ni afsa ko iktub ani uktub iktubu ko asebe ani uktubu ka fo ko asebe fana o foi tetana de koni nan ta fe ale fo yoro me dia bu ya thomas nan dole wole ale ko ida ya sebe na adana fefe on nala sona amena wole ida sisen ako do ko janto no sebe den suklen fla menu tonyene arabu kando krende nyima ye blala o kelen kan arabu do ninya yalo amra temi anya fodo kayi kodoman ko nko sebede mu mebela dene nko sebeli gbero ante sirata fem belila dublila pora flanen kle muna kamasron wone na ire di annakano anango ba pa ta ja kwa ha ko se rama koni rafla nana go ra muna kamasro foto lamlo yimi fur anyi rache mambale fola ko na kan yi wosanna fla perido ko koso afunu mako rafla ne muna rafla le nyona tumashama mba rakile ne rafla ne anna kanu yamen fayda rabul la sira tamu mebe fanaye sebeden fla sebeden kilene sebeden fla ne Allah sebe Allah fiye betine abe sebeden kilene ani sebeden fla ne sebeden kilene wulu ba ke sebela wulu sebela le yente ko ni sebeden fla ne ngura sebela alte o fla sebela de ali o kilene sebela ko ni nko kamajila brane nyonsu nko kamajila brane nyonsu aldi wo bla akuna ikomi aye ya nyamen kane Allah do nyamen kane aldi wo bla akuna sa adilo ko bla ne men kuna do ko flale o babla sa kuna sa flale o babla so kuna so flale o babla ta kuna ta flale o babla do kuna do flale o ko son amba ke nko sebela bo nko na raflane ta la da halale ko ka ara mase wati junala koni kana ake rakelendi labana yomi alu wo ira ga kura flane ohamba nangara arabu kan fana sebela anna kando arabu kan kelene wo andu be kelengelen sebe koni ni akara fladi andi abe fla sebe nhakilla ni mo ka kenya ni la crosse iri ka kalama ka foko ni afura ka foko Allahu na fura ka foko Allahu ikomi inya la nya men kane kama isitaro o korole ko akelen ani lakele ani lakele mo defana ani lakele ikomi atunga kan sebe tane wati junala kafoko kafoko Allah Allah tunga kan ke kai defana tesno ako nin tunga kan ke la sufla le de katawo nyama muna kamasron inya alifu ni lamu menani maloni mafli me anna kandojo arabulu ye alifu lamu ne fana kala ka alla to mu mebe malon alifu lamu kala to mu mebe malon bon sisen bawo Allahu la lao la flanene ukoro ole na kala klina benaro ka toto atodi klima koni ka krena nyima nem la malo o yoro nyima ne ka krena nyima nem la ira alo hakto de voilà o krena be otuma ka krena nyima nem la atodi kelena yomi ayenya men kane
masida ni sebe no wotuma ka kirna nyima nem la klina o ko son anya allah men sebe na ilani la folo men damna lani woni ale nyon fa allah malon kan odi kuni la flana men odi ni nyima nem la ne asanfe la fla le yina gbedo odi ko dole la sabale tungan ka sebe ya kuni la flana ne la klina ne folo madi kuni la flana ne flana ni oro sida ni blane ala oro ni ka kirna nyima ni ye femfena iko min ko kamajila brane femfena arabu sebeldo o kɔrɔ ko bɛɛ fila le bon ko b'a kɛ o sɛbɛla an na baara fɛn fɛn dɔ an ye o labɔla le kɛnɛ ma fifi ni ala sɔnna an bɛna se o ɲɛfɔ ma an na fingɛ o le n'a kala a sɛbɛnna ka ko alahu ko di mun kosɔn an ma la kɛ sabali yan k'a sɔrɔ a tun kan ka kɛ sabali le k'a labɔ gbɛ dɔ bon an na kan sɛbɛli sariya dɔ le fɛn baasiya ɲa susu kan an ye danna fila le sɛbɛn ma o le n'a kala a tone kenya ni ma ali alu hakili toro jantunɔ fɔlɔma le di jantunɔ dole fana arabu sɛbɛden tɔɲɛnɛ nu fɔdɔ sɛbɛden mɛn kɔ na a ɲɛ a fɔlɔ ye fɔla o le laban fɛ dagbasi naro ali hakili to ka toloma lɔ ka ɲa n'a ma ɲa k'a fɔ ko ala sɛbɛden filanan nu ye sɛbɛden filanan o ba kɛ fɔla yalɔ tintini ne kɛra wɔrɔ bɔn a lɔri ko fila le a fɔlɔ ma sɛbɛden mɛn kɔn n'a ɲɛ ani wele ye fɔla ɲɔgɔn fɛ a fɔlɔ ma i komi ni a fɔra ko bisimi mɛn nin jɔ maa mɛn nin o ye jatela le i komi sɛbɛden fɔlɔ laban tintini kɛla mɛn kan sisan ni sida la i y'a fɔlɔ ma ko bisimil ye min ni la fɔlɔ o le la de la bisimil ka a laban sa lahi bisimilahi an de se ka an hakili to kenya woro lasina hakili to ɲɛ karan na baban karan na ni sɛbɛli bila yen n'ala sɔnna a ko fɔlɔ ma sɛbɛden mɛn kɔn n'a ɲɛ o de wele fɔla ɲɔgɔn fɛ filanan mutu sa i ni a siralan fɔ yomi ni ko sɛ ko bisimilahi amra fɔ amen gbangalaw kunna le n'a kɛra tema o sɛbɛla a kilenna le o kɔrɔ le an ni min ni fɔlɔma nin fɔ ɲɔgɔn fɛ k'a fɔ ko bisimil ni k'a fɔ o ɲa ko bisimil ka kɛ komi i ni da gosila le fɔlɔma la o filanan ni mutu sa i n'a a sirala fɔ bisimilahi o le ka ɲi ka tɛmɛ bisimilahi ni ka ko bisimilahi o kɔrɔ i ma la fɔlɔ nin fɔ dɔn to y'a ko bisimilahi a fɔ n y'a wele tiɲɛ bisimilahi ko ni kana ko bisimilahi jantodɔ dɔ fana ye ni tintinin kɛra kumaden tɛma o kɔrɔ ni ale ɲimanen ni sɛbɛden filanen wolo n'a kɛra sɛbɛden tɛma a bɛɛ di sɛbɛ kelen ni yo n'a fɔ ko fazakir ni kala kɔlɔsi a ye mɛn yɛrɛ la o jɔ nin t'a fɔɲa de an ye sɛbɛn ale ka bɔ an bɛ ma fɔɲa fɔla yɔrɔ dɔ yan bisimilahi o mɛn kɔnna ɲɛ o ni fɔlɔ m'ale fɔla ka ban ka ale fɔ mɛ a sɛbɛn bolo ma an ye tintinin kɛra mɛn kan o jɔ an y'o fila bɛɛ le labɔla kɛnɛ kan k'a sɛbɛn kɔni i ko n'a fɔ ko fazakir kɔni a fɔɲa dɔ k'a fɔlɔ an y'o ni zaa mɛn kɔnna ɲɛ an ye olu le fɔla ɲɔgɔn fɛ kɔni sɛbɛnni bolo ma an ye a tɔ de ka fila bɛɛ labɔla bon ni arabukan na lu kelen de sɛbɛla ka mɛn kamajilabarani maa ye o de k'o bila kunnafoni n ko t'o la o fana fɔlɔ ye fɔla a ɲɛgben fɔtɔ le fɛ o kɔrɔ a fɔlɔ maa mɛn nin gbe mɛn kɔnna ɲɛ an ye ani o le fɔla ɲɔgɔn fɛ k'a laban fɔ a siralan fɛ mutu sa o tuma jantundɔ naaninan wala arabu sɛbɛli malɔn tɔmasire la tuma bɛɛ alifulam ne ye i ko a fɔ ko alahu wala arrahman arrahim an b'o fɛn fɛn ye arabukan dɔ a ni lale ko ni a mɛn ye malɔnlan sɛbɛden fɔlɔ de o de an bɛna fɔ kuma dɔ n ko ni a kɛra daminɛ la a de fɔ k'a fɔ ko alahu
wala ar-rahman wala ar-rahim wala ko al-malik ko nakara kuma tema iri ba kuna akoko mai kala furbatolu damna la arabukano yo al-baladu wala al-fajru wala abake bela kumaden gbere kondo anye kuni kumaden gbere konda awnya dro bake bela ala lai fola kone ole lab kone wo laba nefe okoro kumaden men kona ale nye jo sisa na nkonko suratul balad sisan ni bawo abdana tema anda ngba kuna oro men kone al baladu nye jo anya wole ni fola kene ado amro fali kaban oro na fatala anya ko se kamto iko bi suratul fajr oro suratu andi angban ko suratul kangba anin kuna ya wotuma ka lamu fo ko suratul fajr wala huwa allah bon sisen amra wani fo kangba la kuna kan fna fo wala wulto mema yi makra ya kenya men la kallon yani sekran ya nyefe anango huwa allah wa kala karola sebede nule do kama soro arabulu fe alina la kuma den do talla fladile yume tol do talla fladile yume am fana na tol do talla fladile jama ka sama kuma ne duma kuma alfana na la tol do talla fladile kado lambe karola kado lambe telela muna e ba ke karo to fala ye afala ko al kamar ye ani la bele fala kleni ko fara karo ire to ko al kamar ko ni gra tele to fala itise afala ko al-samsu tisla fala arabukano koni sebeli buluma dia go ya ba fone malolo do fuka alle sebe kabanka tele to se ko shams kama so arabul la sebede nulle yin la te sona fola ulle yin foli do kaso la yin fefefe uboro o sebede suulu to bala dawo do ko wali afala ka ko tele la to ka ko ashamsiya koni la isla fola menu yin ka ko menu yin ikomi karota ale ko kamariya ukoro karola ka wala telela ka o anan go al kamar ani al shams ukoro do huruful kamariya wulu alifulamun sila fola wulenye koni hurufu shamsiya wulu alifulamun la lamu tesila fola wulunye ukoro le lamu foballe tola ultaro koni nin foite anu yeslaro me ya yeslaro anya fele dron kurna krana nyamenka arabubulo arabukano o ka sebenya ka nkoro ifina se ka akran alinyane kilo utroma kunni be folale sa ki ila lonta dulu makvo o koso akoya ko kala karola sebede nule do a fola menuma arabukando ko uruful qamariya ba wuli folale yo karota fonya arabukando ko al qamar nka ni hurufu shamsiya le mele la bila telela telela kumaden no tintin kala ulu combato jire damna le kan o koro ulla finge folo mori ya fango ko ashams ite ulla lamu fola fefefefe ite ulla lamu fola ita fa ko al-sams ito fola kasro asebene ya fa ko ashams ya damna la sha jire le ma ki tintin o jire kay bro yo anya fango ko bismillahir rahmanir rahim sisan bismillah amra allah fo bismillah ar-rahman ni ko la krosi arra yala amma fongo alira amo fo ya kama so ar-rahman raye tilla karo tilla sebede ndoledi arabul la foliro o ko son ite alilaye ye foli buloma ni arabu kan sebela dia goya ida ye sebele buloma ando fonya la tankala oro am fana anya ngbana le lamun kunaye kafoko ar-rahman koni anta anyire sela lawo sebela anya flanko ar-rahman ani fana ar-rahim anyo le flanko ni anta flanko al-rahim anta flanko fefe enko al-rahim anya flanko ar-rahim ani se ka an haklito iro koni abe o fla feun fendi foka combattant fo tun kumaden fole la sinzirin men fo kone anya okoro mnedi sisen ni ikra kuma fala ka tunya ko bismillahir rahmanir rahim kasro imai lolo okoro le
amba fo ko bismillah amba se hima anyo ni rani ne fula nyon fe bro bismillahir rahman aw kaban fana rahmani meni ko la rahmani wo ko ni rado ni fo nyon fe halbi mun ki ba akuna ko afana temale kabko bismillahir rahmanir rahim ko ni tabla ko bismillahi arrahmani arrahimi ibo fo ina men se bena ino le fo la fase ko ni ma fo arabu tayre fo nyama o men ye afonya bredi oho men be fo lawle ma sandi ke akalama o ko son akoko abaka femveni men kone anye o ye oni atodi tintini ro yo le fo la nyon fekle ni modi ala bokuma fe o ki gban a o kuna na etemale o ako ko makunyuro sile kana don alte ikana makundia do altere ko bismillahi arrahmani arrahimi ya ko bismillahir rahmanir rahim ikana afako bismillahi kilo yimnu ki makun kabanka do fom do tekla aha ko son iba ka fala ko bismillahir rahmanir rahim ya fala ten wole gbe ne katbi bismillahir rahmanir rahim ka alu haketo wati wala anye alors anye uni fo anye dawma sa nyinkale yiro nanike arabu sebeden ta yalo ta sebenya dole ni fla ni ta sebenya dole ta koni kasron under nen ta mena ta o daile nene oho under nen ta mena o daile nene anka men sebe alunyina fingero o ikomi ni nyamenga o koni atetana di kata gbemuru ka kenya suninga ale takle pele fonya bere susutala ikomi anye meila makiyatun ikomi makajile anye meila makiyatun na tausuni hamate bihijarati tausuni oho akoko arabu sebeden ta toma meini ko men to na mai ka dokuru ka ikomi julukse to kunye nyamga yo aye makiyatuni bihijarati yume ayola uldonya menka ube fonya ke kelendi wole ka alto nkoro nyakele ma bol be fola nyakele ma anu fonya le nyanyina abrabam ko al fonya ke men kene kelendi wole na kala anka be sebe nyakele ma ka be sebe nko tala woro andise an hagli tolawro ni alasonna ni anka anyom bensini halbi munu anitemi anna nyafoli fe ko me anna krani ye bali ko krani di kuma menu fona na aldi alu haklito ala nyajire yirema ni be fotole anna to me ida la kofe wala wuli tole babana menu nyalo na kanya hal ni ikam ko sebeli don kanya fefefe ka fo ko ka kurnaire mu me beta ka adima ida be kra arabu kano kaso ma arabu kankra tamesi to fefe ado mo me arabu kamena ada me ajabire ma yumi na fola ngenu ka oro nyafoli ni bela dene la wula wala ni amra siente andi daye na la suna sini andi adamna yoro ni doya otuma anye alfula amite binani bilolu ani koronale meli o fayda anna tuma ba ko anye alfula ni ngali men kray andi seka o kemtisa nyena sla ka fula kabare be fali jo kama kulonje neke ba kramo ika fo yoro man audition man ko alfajiru bon ne ka jale me o yoro la asebene ni chale wa ko sa malo wo fili le diwa ube ora ma do be asebene ni chale ka tunde bla samfe iko to akarana ne ka jale me ikala nko ay kala ketala ka do nya kalu kram wote filla bon wala na wala mala le fajiru yero aplani ikanya ne ma ko fa kabra ke ngalo wala kabra ke na nga fala ko fazakir al fajiru ta ne ni kangara yama di to de yanne do ninte al fajiru di de ni kangara ni ma ni fazakir le ni tulograna yalo zamen fola ne nkuna wole mendi zamen fola ne nkuna wole ni kabrake tulograna ilo nye akolo maile ma afola za sun ne mako za fazakir
oro za folo ni koni ka folo ni fonyon fe ka woni ka folo ni fonyon fe aha koni ate yumi wal fajr le de ni wal fajr kala fo no kala fangre fe no te yango nte oh fete ni se banyala ni kangara ni ma zakir wala gatru na karamani jo amani jo arabo kuma den Allah aha nala korosil do ame kuma den ndamnala ni afokan ye kamayele la branene di kamayele la branene ko Allah o ina akoida la nkodo nyame ka sebe ni aya kelina ni asibeda kelina nyawuma ale da fa ko kamayele mafane menka ne kan kalabwala ni nan ko ni anarada tre ala ko atundi kamayele la branene menka na bo namu wala ni abake romen panado ni tema romen do krende la tidinen ay fola mema ko hyphen wala ko blanye ka krende la tidinen men kana bala hal ni krende la tidinen to masiri mablala tema yi na kwa yorole kan ni ke urabe ko ila jatil do ra kan ka sibetane hotel ko sebe yalong anye awunye wala yoro kuda mendo ni anye wala arabu kankrandi yale ni tuluma lo kuma wala ni amu woto kra arabu kankrandi ya folo meni mu kama sire ko te baba do yi afoko kelen ani fana ni Allah kra kuma dendi yalo ali kuma den udamna di bari ko sebe ko ni ko sebeli sariado akuka foko amba anye kuma den fola ni abda temi benglen la dia go ya fo aidam na kan labralema hakli wala hotel ko sebe ko ni akara na naran ko nat kama jila brane ne ando sebe dia go yala ko ni kama la brane kwanyo sebe belle tola hal nat da ko afola hakli woro ikome anya fosi ngo kuma ko ni ka lon ka fo kuma ko akakan ka sebe tane badi ko sebe akan ko nanya sebe tane ka krendel ten to masire ko temay korale ya lon ka fo ko kama labranen sebe bele aya kumfla lala akumfolo anya rabu ka men sebe kama sire ko to do basi di foi akumfla na kuma den kelen ne Allahu da atese ka bonyo na nya susuka kama zron ningo se nko mo la malon ya wole mafadi nko do badi okoro alamo malon ya kama sire wa antese ko ni mo ire bonyo na peu ora arabu fana la maloni ka alake kuma de malone ni fuduba to di même malone wala kelina to di atese fam na fefefo alifulamu ye kalale okoro le ka fo kuma den kelen ne ni kuma den kelen ne do ye oro amankan ka damna kama la brane ma sebeli buluma wole na kala karamoto malaki ye mate Allah alu hakido ko sebe tiya oro kuma ye labra men kan oro labra o mankan ka sebe wole asebe nya bidedi ni ni ngala kama ni kalima ne bolo el abrake dalab gasna barabla lawdi dalab gasna barabla Allah akakan ka balle ba basana ka blala yalo amra amro onyafo ni mayna amna kumaro ankonko Allahumma arabu kano normalement la sabale rondo ya la saba wole rondo ya koni la tulmalo ida kumaro nko la sabale rondo ya la folo meni woni ani ne ye arabulu bulo malon lani sebe alifula men ye
to be la de na ka ke maloni bon la to fla meni la fla sebeden fla na meni arabu kano wolle wodi iko ni ko se ka ko azura wala gawse ko arrahman bon ini sida yala bo sida ko som andi laklina be otuma ka wo yeleman ka o ke atori ko bla do ni sampe otuma abena ke ro abena ke ni choyala aha o koro ni ne bla la alo hakto ama bla la Allah aha sisen inya la fla mena njo wole Allah la jire jire kuni bawo la fla nen yomi ra fla nen ko do nyame kan arabuli e sida bla la wole la o ko do la folo ni ne ye alifula mundi kuni la fla na ni we la fla nen ni aha uro nko do no antun kan ro ka la sabale sebe fififi antun kan la sabale fe kuni u fna la tore ne nko do jamaya ba ke nya susu man ko do jamaya wole samana ka do kumen ka ke fladi ko som nko do andi na do ka ke niyama ka ko Allah bon ni nya fo nya do mtusa angon ko folo gbe mfolo men ko ne mba ke sida ma woli ko do tintin ma wolu nye wotuma woni wole fola nyonfe woni wala men flade kan ka fo nyonfe ko al o ko do folo ma ni fola dagosina fadile do folomani wo fla dagosina fadile do flana ko ni kamasire ko ni asira la mfonyombe ko ni asira la mfonyombe ro ana ko al ko an ni la ne kan ka fonyombe ko ni la flana ko na asira la foko Allah ro ni ne ro mtum yomi ayele yomi dagosina le wanye nyaidali role anye nyaidali role fuka anjanto kenya wolo ka keta Allahu sadlo akuna amba nkwa alo na ka fokulla folo wala tintini ngala men ka o folo ni sebede men ko na yen wolle fola nyonfe o hal na madda ko sina bla do mtu anka kanka anyay na la sola o tumani jo bani jo ikulunje ama mo kulunje mo wa nam Ngarmin banko amanta anna wala be man tayare la. Namu. Ngarbe man tayare. Namu. Nganyi. Salam alaikum. Ramo Jaima. Antu ya kamo danfa. Okay, bismillah. Nganyi ngarmin suru nganyi papa gorman tayare. Suya pla wala sabanko man wo famu ya kosobe abe hadisi la hadisi min ba fago ko na do sada asiyoro yida la ala suosu ni wura na keda mendiya dunko jankuma da yan mendiya dunko kuma kiliye ako mendiya wala kamero barani kedo como samba kumara ke dunko o kaba da matwa ko de samba jiro barani nina roro na ko de adike mendiya dunko di adike mendiya dunko di yang sama kuma o fanan bo chugo bar duma kuma bina ako dunko ako dun ako kamma jidi ko ako kamma fat mo do faram an bo do perego konna na dun kera ta dun ko di ta dun ko ko fana alaba dun ko ya ko kama ele barandi wala ban comme dun ak kama ji ko ako gel barandi mo ani ko de ka iba ko wor kilin ibe ye o tabi min fo yando ka ikafara aduna ta na hagila be on gilne
yala inya na walala inya be walala inya ba iya fo chu abira betane ko betane ha akede min dia plana vra betane wa plana wobe ten para anaban wobe ten ya plana para bete ani sabana wo asma dunko wo laban kama bara bodo ato anye do ni fom ato anye do ni fom pro sisan ye kuma fo nyame ka yomi nka fam nyanga yalo ni afora na kera mendia dongori yalo mendia ko ni ukalo nka ko jahana matore wo jahana ai safurlai we atodi Aljana arigina wo jahana ma wo anyo bela de njatila nkodo klina tole bro na fura ka fo ko mendia wala brana ne ka kan ka ke tuma pe wori ba fo ka ko mengo ya fana ala brana ne fura ka kan ka ke tuma pe umuna kamasro aliye klina tole de alitra ko mendia mengo ya ubra bankala jahannama ni arigina tole ka sisan dungo meni bo ikalo that's all that one sir stratila ne fonaya ningo ka fo stratila we ne ba fo sen ko ni inara ambeta ukoro antali udenembe inalila wuro woni wole ni nkoro we stratila de ni akera ukoro akambe sayafurele ma wala akambe atodi momentarily kama bon ni okera mendia donkodi ko kuma ni mfone maflibulo la amalon flo men donkoye amalon flo ni arigine de ne wala na amalon flo ni jahannama de ne ko ni strati mentane nakara mendia donko dodi wuro dole ibone iron no yakara nakara odo nakara mendia donko dodi ko ni komi doni nte bo maflile dia gwa foniye atodi halbe munu mafli fari wuleta nakara mendia donko di ankan ko fo Kenya wulema wuro ni ala tera fifi ka ko mendia donko le wutuma di fo wutuma malombolo ma wuro malombolo lamao dia gwa foka ke mafale di wodia atekala labra di wuro ni nokra famna akagan ka ke labrale di flomando bo mafli akagan ka ke mafale do do ba bangala malon ba na strati mensi la wole na kana mendia donko bake adike mendia donko di wuro flana ni mafane ni kamasro abrebalona ko mendia donko le wuro andi argine lablaye awargine ko ni flomani strati sirila ni ko de ma malo ni kana kuma nyaye ata na kuma fam no ma alhamdulillah no ma yawe karamo karno ma yawe ko na yesi akan nko namba nko namba nyine ga di ya ko mi mendi ya dunko ne ka mi hagil lambe le biye no ko mi mendi ya wala man kudu rebe man kudu fa no famu bo ko so mbe nyine ga rege ni lambe ke odo man kudu kula be no hagila ali ila kuma fonya ali kelempele muna kamazro angole ni mangutu yalon ni oye kelina to de kaba watinen kelela donko stratila mbeya foni stratila ni mbeya adu malon folo moment saneni ni arigine dene wotuma foka fo mafli fadile do adu mangutu ba fara to kan to we kakan ka ke mafli fadile do tuma be akoni halbi munu kelina to yalo ulabra men kodole koni mangutu jere ni ulaba mafane alufla be malombolo le ma wati koni ni ulaba labra ne alufla be mafli bolo le ado ayi mafli bolo le ma folomani ndoya kamasro amalon folo ni arigine kale wala ni jahana makale uro dia goya fuka mangutu ke labrale di
coronal barandindi comme elo barandi ma be ko comme lambere anta kana chuko ni duma kuma be ko duma kuma ni sa kuma be ko sa kuma ma je ko fama ya sisan yala ni eni ma fela bena dongo jire duma kuma de ko i hakli bola dongo jire duma kuma de comme mendia iba ko dunko be be ko kuma kilina ko ma anta men gara lambere ko mi ka ke mendia dongo riba ka ko kuma kilina na hakila lambere abe gawa yalo itro bano e kame kele men mari tuma chema wedo na fudu ba to ni mangutu lete ale se ni ko se ka ko amina fole ka ko nena ke plan odula nebe ke plan nena ke plan damo ke plan ba alo hakdo yala ila kuma yetu ya natrida ka foko ni ye fudu ba tole di natrida ka foko ni ye fudu ba tole di wotuma abe tumbe jatim na ikomi kuma dengre ni nyonfe abe tumbe na ikomi kuma dengre ni nyonfe ko ni nte fudu ba tole ni ekele na tole di arigine wo jahannama wo ulbraban aluto mamna albera dine kan la brale di kele na tole ali ba sa ko kangan dongo kuna foka ko kangan dongo ngakila anta fulate wala atori jine dongo koni ka foko jine dongo hagla anta flate jine dongo le baba jine dongo no wala gambi dongo ba wala gambi dongo yala anya ba gambi dongo aksekala fla be do kelendi ende mengbene yala ahla ba zuka fla dole kan ngate doka gambi dongo anye wole fola kase wala mali dongo kama so malombulo makani dongo amba mama no be tarap ni mo hagil tundi ifundo du karamo ran kafa kono anda kuma ke karamo baba allo alu hakto dole kuma blala na penkuro wama karamo namo neta famu yali konoma mendia ni memboya be fudu batol ledi ni yuroma tola la iba ya labrane kumaya ndoya amalon ko mendia kele men ko fone yorondo ituluma lo ne yalo arigine ba fo fanfa ambe ka lo menu islamadi ka fo ko jojuma lu yidi madiana yoro mena ko wole to ka fo ko mendia jahannama ba fo fanfa fana malon ko ni mafli ko toro ambe ka lo ka fo molu yidi maboya na yoro mena mojulu yidi maboya na yoro mena wole to ka fo ko memboya o bre bankala o to di kaba ari ba ko jahannama anyinen te ko o malon nyabrema kama so fimbre to te ko jahannama ni jahannama jirete omba mendia frani memboya tene labra buloma o ko ni ka labra ni boala dron wotuma di jate yomi mendia simple di komi 600 ile bra vacances ta ya fe ko ire dia bo yoro do wati la ko shema mbay blo na fulo blo isa ko be la no yewul dépasser o do ye mendia jire do ko no te alla mendia jire ide alla mendia jire ye kan labra di ko de ile mendo yoro na woro di wo ye mendia le ko awara jire dia bo ye fe wala sa atawo gra mendia jire di ko ko ka men dia do kuma ko ni yoro me nakra mendia don kodi mendia okoro ne akada arigine modi sebe nakra arigine modi kuma yoro me wole kramo kan ni no forte botamento mendia ko famu ka ko yoro me ndawo yoro kanyin kuma din ntora bo gango la kana fo man ta ran kai man fu soro ba bin ta fu soro problem soro yoro mina
dunko no ye fati min be bara wo make mun kama mo yoro ye amake anga la beli min karan ngagi lanko famu ya yo bari wala mun na ya adu nim ba be kaba sabe ko tanga kaba sabe mo mi ba kan ko mi ile bo mo bela kama sere manke jani kude hakato mankabe do fe ila kuma bulu daile Lampare. No problem de pami. No prote bambuana ko mendi ya ko fam mendi ya olo tangan ko tabe. Ba dunko mumbo ke abe kamaji abaga duma kuma e mendi ya mu sama kuma e ani mendi ya majhul walakin al musif wala dunkoti lazim ita موصوف ودum wata ke kayan an ga min garan ko ni manguru na ni manguru da be ke wo be ke mafil farido be abe mankutu wo be ke malo wo ni mo abe be mafat ko sa se ya sisan lambeli farani nara ko ibenu kuma kilunti ni wo be kuma kilunti na dara go du kuma be lambeli foro nyina kuma dim foro la abebe ko kuma ni sama kuma no abebe sama kuma ko se se ma ni nara mafilila sisan wala ma wala fahamu ya iko bi ngodi nka afọ nya me ka ni keme kene kilina toli ni kilina toli mendi wole na kala seven ni kede na kala mendia dongo ko ni asfaraze ga ko ni akara mo nyimadi yalo mo ko ni te furuba toli atodi kilina toli na kala yalo anya zangu na kala sodongodi yalo iba sofra fo ikomi nakara somodi yalo sofna we fudu batoli ni akara kangan donkodi ikoni kangan ngoni yoroklene bo akanga fo ko nakara kangan donkodi baba nakara kangan dongodi dongo nakara kangan dongo ambe kamajile but since I'm not muna kama zoro kanga o kilina tolo di bo mendia ni fana kilina tolo wala kala doni na duma kuma ya itula noro kono nini ngra fudu batodi adini ba fara nyonga igro albe fudu batod damna ba kenya men ka berike onya kama zoro kilina to ko ni fudu bato ko fenglende sisan ne paramo ni na adike mendia dungo yang do bije wote nyinte ye ya sabala biye yo ko do hakoke ha dungo di am hadati de paramo mi be wala am be ko lenye ni ba fo kafa sabe ko am kafa sabe nyalo wala ko so nebe ni ga ne ba bombo kabasa bo man ni ga kanna gandi kanna don gonta bombo mba be ko futundi wala ko so mbe karamo ni ga den albe hezat ejo ila ni ga yo karamo na fa ba bi ga ni ngalla na fa ba bana ni esra no ne do ba ye kita wujuma ne do abdul salam adola kafa jere ilo kafa ni bombo ba la fono jere ha abo ye haka to kele ya yiro jata kala nama mba jata o be dianye mba to mba jabulema na la sona kamazro yalo kamazre ne be anna kuma be sidi nyona anya jetim na yiro jaka jata kala karamo da fa joima inijo ikanyini ngali kai ko sobe karamoga nya folla ne do famyala ko sobe nini yoro la ni de kuma ni ga mafili ne ayoro famya ko sobe ikanyini ngali na fa bade bala alhamdulillah
yalon ça fait mo ko nim bañi ni kali ke yoro ma ko le ka foko a nyay ne jire jire blo bo yoro men do finado yole yela direct ni yoro ku fine do men ngabe ya nya fodro ne do famiala alhamdulillah afra ikra ira da bawle kama allori bo fayda na wati bla jenya mi se mon lul bra la kan anye bi ta la lo yente otuma sandi se ka ala kundu oro anye nasla ke fula ka bela de info ketala kamel ya ko ulfuna fo akre fa ne kabra la kalu bina mamra la timi kramal mami listo baraka karamo baraka ni je kambe okay an ba